Okay, maghiwa si Bibi. Unsa man nagiluto ni Bibi? Sige, sige, luto na. Luto na. Iwasan na yung eggplant. Oh, iwata eggplant. Corn. Sige, go. Cabbage. Pero maghiwa. Wow, wow, gibutang, butang. Butang sapat. Oh, sunod. Banana po, corn. Wow, sunod, ang sunod. Potato. Wow, potato, taro na. Wow! Wow, gibutang. Sunod. Sama na. Uy, donut. Oh, sige. Oh. Donut. Oh, mo na kuan sa apritada karon bagong kuan recipe na donut. Maglat ang tagos baboy Okay. Sa baboy. Oh, baboy. Ang pork. Okay. Okay. Sige, butang. Diri. Sige, luto na. Napay carrots. Ay, napay carrots. Sige. Sige, butang na kay mapulan. Butang na ito. Itak-ang. Sige, butang na diri. Ay na, sakto na. Tanay. Tabo na, butang diri, luto na. Kala ka itlog, guys. So muna yun. Tatar. Itatad yung egg. Ay, hot doon din niya. Hot doon niya. Kay magtatag siya. Bakit ano? Oh. Tara. Di butang yung tabaw nila. Asa mo? Tako ba na? Huwag pagdanat. Gana, day? Kanin mo tali. Huwag lagi. Huwag kapuasag tako ba na? Di na ito'y takob na, eh. Nanay tako ta. Nanay takob, eh. Oh. Huwag ko kita. Kanila bang... Oh, na. Di, takob, eh. Di, butang na diri. Kay lutoon naman, lutoon. Ano na? Diri, oh. Oh, nagkayo na. Nagkayo diri na. Nag-una ang fire. Di, butang. Butang diri. Iluto. Na. Kutawa, dira, oh. Oh. Ayun na. Dara, day. Dara. Dara. Wow, dara, nagluto na. Wow, ganito kayo matagak. Okay. Sige, tarong nagluto, ha? Sige, go. Wow. Sige, kayo mga usik. Hinay ha, kainit ha? Init ha? Okay. Luto na, baka ano ni mama? Ipatila ni mama, be. Dali. Hatag mama. Dara, ibutang na ni Sbolo. Dili, oh. Ibutang sa bowl. Painom ni Papa. Ipait ni Papa. Ipait ni Papa, oh. Tiinat pa. Tilawi, Papa. Lami mo akong niluto, Papa. Kapoy na sis ko na. Kamuto na ni. Baalag init ni. Oh. Hindi na, ipait na si Papa. Hungiti, Papa. Hungiti si Papa. Lami, bahay mo niluto, be. Wow! Ano ko, Diyos. Pero nga, ipahungiti, Papa. O, lami, bahay mo niluto. Ipatilaw ni Papa. Dali. Ngata na lang doon. Oh, ganiti. Ipatilaw ni Papa sa... Ipait ni Papa, ipait. Papa, bait, Papa. Waman, sud. Sudli, sana. Sud, eh. Butay, egg, oh. Bait ni Papa. Ako dyan. Ipait. Tarungang ha, dapat ito ni Papa, ha. Paita po ka doon, O, gawan mo kamay lasa. Katawa. Ingin si Papa, be. Mabuot, be. Paka. Wah, natagak. Nangitan, pakaglain. Ayaw ko na. Milas, gawan mo kamay. Gahi man yung baboy. Kuwang sa lata. Lati pa, lati. Oh, lati, oh. Kuwang pumana. Kana na lang, eggplant. Tao. Si mama na po, man naman, busog naman si papa. Dili ko. Si mama na po, Dili ko, dali. Si mama na po, dali. Ay, si mama na po.